Jadi sahat ma tu hamu partingkian on, tulang nami Hutagalung. Di hamuna keluarga besar Panggabean, ya, gitu lah. Mauliate ma di Tuhan, boi marnatampak hamu di hami saluhutna. Minar-minar pamatangmuna, tung tarapul do rohamuna. Alani mauliate ma di Tuhan, di bagasan partingkian on, nunga bagas nangkiningan hata ni Tuhanta ate. Bahasa memang jambar di hita na mangulondol jago hamatean i. Alani na pos do rohanami, ndang terlalu larut hamu di duka. Tarlumobi boru nami, boru nami, mangkabaluhon habaluon i. Alani pos rohanami di hamu saluhutna. Tarlumobi na marhahamaranggi, asa bere tolu pagabe tu boru sitadoan. Ari muna do gabe tu tingki na dang ro, ala tangkas sude hami hamu. Jadi songon i ma na di bagasan partingkian on, ro hami tulang laho pasahathon ulos saput. Antong bere, Ompu Misael Doli, dison hami ro tulang pasahathon saput, manaputi angka na uli ma on, manaputi angka na denggan tu pomparanmu, tu angka tingki na naeng ro, tu angka ulos saput. Ala ulaon parmompoon dope di bagasan tingki on, songon na dison hami tulangmuna, mompo ma na uli, mompo ma angka na denggan tu hamu saluhutna keluarga besar Panggabean, tarlumobi tu pomparan ni boto nami na hinan Ompu Nelly boru Hutagalung. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat solu tu bontean ni Tigaras, nunga sahat hupasahat hami saput ni bere nami on, sahat ma hita hamu. Ganjang umurta tu angka tingki na naeng ro, dipasupasu Tuhan hita, sahat tu Panggabean, sahat na. Songon i ma sian hami tulangmuna Hutagalung. Jadi oke, sahat ma partingkian on tu hamuna hulahula nami na dibangun. Di hamu keluarga besar Panggabean. Las rohanami mamereng sada ni rohamuna. Toho ma hamu tangkas diajari namboru nami na dua, na hinan i Komarsaya, mangula siula, mangula arsak nang las ni roha be. Ima tutu, tulang. Nuaeng borhat ma hela nami satonga-tonganta, satonga-tongamu. Na parjolo, ibotongku Ompu Simarsiboru Misael. Ito, molo mangkatai taringot tu arsak ni roha, on ma na paling sempurna sitaonon. Alani ibotongku, hulahula hami, ndang boi tandokon hami, ndang boi hohalan hami sian ho. Alai mangido ma hami tu ho ito mangelek. Ompashon ma i tu adopan ni Amanta Martua Debata. Alani do ro hami tongkin nai, naeng mambuat arsak ni rohami marhite ima ulos tujuh, asa tujungkononmu ma arsak ni roha i tongkin. Jala marsampingkon ma ho tongkin nai. Antong ibotongku na masa. So tung lupa ho mamboan pinomparmon saluhutna di tangiang. Alana on do na laho pasampungkon so. Nian ma ganjang umur ni hela nami. Alani dapot hata ni natuatua na mandok, nunga balga tiang ni ruma, balga do tiang ni soho. Nunga ganjang umur ni jala gabe on hela nami. Alai gabe ma hamu pinompar angka na uli. Ima tutu. Jadi di angka bere nami naung marhasuhuton dohot marrumah tangga. Pangidoan nami, molo di pangarantoan hamu, adalah satu kewajiban menghubungi mamak 7 hari sadari. Molo ndang boi 7 hari sadari, sahali 7 hari harus dihubungi mamak. Menanya kabar mamak, sudah makan mamak, dan seterusnya, dan seterusnya. Alani, di hamu angka berengku na so dapotan rongkap, tangiang nami do i tu Amanta Martua Debata, asa dipalumehon di hamuna I ma tangiang nami na manggola tong tu na dao. Manjou do tu na tong. Asa digoraon hami tu Debata, dipatudu di hamu sirongkap ni Tondi Ninggal. Ima tutu. Ari na mangihut. Jadi di hamu na marhahamaranggi, las roha nami nangkin dohot hami di radio muna, pandohan muna, rentara muna, asa dapot hata ni natuatua na mandokkon. Asa tampulna sibagari do tong dolok na i Patindingan. Alai mulo gabe angka na marhahamaranggi, ai tangkas do hamu di dalan mar. Ima tutu. Jadi tapasahat ma. Songon pe itongku, ima ulos tutu sampe tua tutu tu itong. Ba, asi ma roha ni Tuhan, tangiang nami tu Debata. Sai ampe ma tutu tua tu ibotongku, tarlumobi tu angka pomparanmu tu pudi-pudian ni ari on. Jadi sahat ma songon na tua tutu. Nga timbo na tiang ni ruma, timbo ma tiang ni sopo. Nga timbo tutu umur ni lae on, sai timbo ma di hamu angka na. Ima tutu. Ima pangidoan nami tu Debata. Songon i ma hata dari Debata. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ni munggu tu balena. Hupasahat hami ulos tujung sampe tua ni ibotongkon. Leleng ma antong pinomparna mangolu sahat tu panggabean, sahat tu panggabean. Ima tutu. Tujungkon hamu ma sahali, tulang, baru kali. Iya, tulang. Iya, iya. Jadi, tama do hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Siala pangiriringna dohot pasupasuna ulaon parmompoon di partingkian on boi dilaksanahon tulang dohot hulahulamu. Ima na marsangkap tutu di ulaon parmompoon on, asa mompo ma na denggan, mompo ma na uli, mompo ma dohot sangap, mompo ma nang pansamotan. Ima tutu. Ima pangidoan ni hulahula dohot tulang. Sai anggiat ma tutu martinangi, marbege ma Amanta Debata. Tung balga situtu do rohanami na mardongan sahuta di hasadaanmuna i na marhulahula boru. Toho ma antong hata na matua na mandok: Balintang ma pagabe, patindangkon sitorop. Arimu do antong gabe na martulang, na marhulahula, nang songon i na marianakhon. Ai denggan do husasihon hami sian huta marsipaolooloan. Ima tutu. Tu keluarga besar Panggabean. Pitapita ni hulahula, pitapita ni tulangmuna. Asa mompo ma na denggan di hamuna. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on sude pinompar ni amang na tahaholongi on mandapot uli dohot pasupasu sian Amanta Debata. Ima tutu. Ima balga ni rohanami sian hami dongan sahutamuna. Sai anggiat ma Tuhanta na mandongani hita saluhutna. Hata ni na matua antong dohonon nami. Aek marjullak-jullak ma inna na marjullak-jullak sian batu. Jullak-jullakna i binaen ma tu tabu-tabu. Hata pasu, hata poda, hata na uli na dipasahat ni tulang dohot hulahulamu. Sai tangkas ma i antong ampu hamu mardongan ni jabu. Ima tutu. Turtu, turtu inna anduhur. Tio, tio inna lote. Hata pasu dohot hata panggabean. Sai unang ma muba, unang ma mose. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga taulahon parmompoon di partingkian, sai sahat ma hita tu panggabean nang tu parhorasan. Ima tutu. Songon i ma sian hami sian huta, sidok boti hami, boti ma ampu hamu ma na denggan dohot na uli. Pasahat hami tu. Jadi amanta raja, inanta soripada, luluan sarimatua, tarlumobi ma di hamuna tulang nami raja i Hutagalung, hulahula raja i Naibaho, tarlumobi panuturi raja i dongan sahuta nami. Mauliate godang malambok pusu dohon hami tu hamu raja nami. Di holong ni rohamuna, dipasang hamu angka, i ma angka partingkianmuna arga i. Di na ro hamuna tu bagas nami on, i ma mangulahon adat na hombar na pinungka ni ompunta Jujur Tubu, i ma di na mompo among nami na sarimatua i. Nunga be nangkin tangkas hujangkon hami saluhutna angka pasupasumuna i dohot angka holongmuna i. Di na mompo amanami on, anggiat ma tong mompo parsaulian, mompo panggabean. Jala huhut ma saput nang angka hagabeon tu angka tingki naeng ro di angka pomparanna. Nang tu angkang nami na mangkabaluhon among nami on. Ampe ma tong di ibana saluhutna hatuaon. Ampe ma nang pasupasu baenon ni Debata tu ibana di na laho patortorehon angka ianakhonna na tinadingkonna. Di sudena hata na uli hata na denggan tarlumobi pasupasu nang pinasahatmuna i. Asa dohonon nami tu hamuna saluhutna hulahula nami tulang nami nang raja ni hita nami. Turtuin na duhur tion na lote hata pasugabe pasuhoras nang pinasahatmuna. Unang manguba, unang mamose. Harbangan balatuk tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata pasugabe pasuhoras nang pinasahatmuna. Ampon nami ma i hot martonga ni jabu. Sahat solu sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu na marhuluhulu na mardongan sahuta. Sahat ma tu panggabean huhut tu parhorasan. Songon i ma hata pangampuon hami. On pe nang ala naung simpul ulaonta di manogot on, hupasahat hami mardos roha ma hamuna raja bolon, tulang nami Hutagalung dohot hulahula Naibaho manimpuli di bagasan tangiang.